茨城オンラインスタディ。皆さんこんにちは。茨城オンラインスタディの時間です。この動画は小学校5年生外国語レッスン5 Where is your treasure? の3時間目の内容です。今日の目当てを確認していきましょう。ワークシートを用意してください。それでは行ってみましょう。まずはじめにポインティングゲームに出てくる英単語を確認していきましょう。 Ruler Chair Desk Ball Bat Pen。 皆さんも後に続いて言ってみましょう。 Please repeat after me. Ruler Ruler Chair Chair Desk Desk Ball Ball Bat Bat Pen Pen。次はワークシートの2番です。 On、In、Under、By を使ってボールはどこですかという質問に答えてみましょう。それではまずお手本です。 Where is the ball? It's on the desk. Where is the ball? It's in the basket.Where is the ball? It's under the desk. Where is the ball? It's by the desk. リズムに合わせて on, in, under, by を使ってみましょう。準備はできましたか？それでは行きましょう。次はマークシートの3番です。まずは道案内で使う言葉を覚えていきましょう。Go straight Turn right Turn left。道案内で使う言葉を覚えることはできましたか？今度は一緒に体を動かして確認していきましょう。それでは立ってください。準備はいいですか？それでは行ってみましょう。 Go straight Turn rightTurn left
Turn left. Turn right. Stop. みなさん、道案内で使う言葉は確認できましたか？次はワークシートの地図を使って道案内をしていきましょう。まずはじめに地図の中に出てくる建物の名前を確認していきましょう。ステーション、ポストオフィス、スクール、ホスピタル。次は郵便局までの道のりを案内します。みんなも一緒に行ってみましょう。Excuse me. Yes. I want to go to the post office. Where is the post office? Okay. Go straight. Go straight. Turn left. Go straight. You can see it on your right. Okay. Thank you very much. You are welcome.次は学校までの道のりをコマンドメモを作って道案内をしてみましょう。皆さん、コマンドメモはできましたか？学校まで道案内をしてみましょう。Go straight. Go straight. Turn right. Go straight.Go straight. You can see it on your left. 皆さん、上手に道案内はできましたか？最後に振り返りをしていきましょう。今日の授業の目当ては達成できましたか？第4回の授業でお会いしましょう。